Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam jumpa teman-teman semua. Malam hari ini tepatnya pukul 3:34. Ini mau sebentar lagi mau subuh. Saya kebetulan malam ini nginep di kebun saya. Saya sengaja memvideokan malam hari ini, keadaan malam di tempat saya ya, tepatnya di Oku Selatan, Sumatera Selatan, Palembang. Ini nggak tahu saya mencoba memvideokan itu ada suara, nggak tahu itu suara agak sedikit samar-samar, sedikit jauh, kayaknya jauh di tempat pondok saya. Nggak tahu itu suara apa, suara burung atau suara apa. Itu jauh sekali, tapi sepertinya itu suara apa ya, suara burung malam mungkin ya. Itu suaranya kalau saya diam pasti kedengaran. Oke teman-teman, saya akan merekam. Tuh, suaranya terdengar lagi. Itu di sudut, kalau dari pondok saya itu mungkin di bagian belakang, bagian depannya. Depan itu tepatnya di depan pondok saya. Cuman kan kalau 100 jarak dari 100 meter dari pondok saya itu masih hutan. Atau itu burung malam atau apa ya. Tuh, kedengaran lagi suaranya teman-teman. Saya akan diam, teman-teman bisa dengar suaranya. Suara teriakan burung atau apa ya. Saya akan coba diam ya teman-teman. Tuh, tadi terdengar suara lagi. Mudah-mudahan teman-teman bisa mendengar suara seperti suara teriakan. Tuh, teman-teman, semoga teman-teman bisa mendengar. Bukan suara jangkrik ya. Tuh, saya balik teman-teman. Tuh, ada lagi suaranya. Ini teman-teman, saya di pondok saya hanya menggunakan lampu sederhana, lampu biasa ya teman-teman. Jadi suasananya agak gelap. Tuh, oke teman-teman, saya akan mencoba diam lagi. Tuh, kedengaran suaranya teman-teman. Itu apa ya? Itu burung atau apa? Burung malam atau suara apa? Saya juga kurang paham, kurang tahu. Nah, ini dia teman-teman. Pada saat di malam di pondok saya ini terdengar suara, makanya saya videokan ya teman-teman. Semoga teman-teman mendengar itu suara apa gitu, nggak tahu ya.
Oke teman-teman, mungkin itu aja video rekaman saya di malam hari. Mungkin ini tepatnya jam berapa ya, sekitar jam 3 lewat 3 malam tuh, masih suaranya masih terdengar terus. Oke teman-teman, sampai jumpa di video berikutnya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.